Selamat tahun baru dihita salukna kadamang dok dainang pasorohan nami di bagasan tahun baru 2024 ton pangaromation padonganion jala basa-basa ni di bata totong manotong di bagasan ngolutta. Aleni atas nama keluarga Padita Renol Syaturi Boru Opusunggu pasahat tuhita salhuna selamat tahun baru. Damang dainang nalonga di bagas satu hatta Yesus Kristus taparade roha do pikrata laho tumangin hatta ni debata di bagasan partikianon tapasada rohatna martangya kita. Muliate hupasa roha nami tuho ali debata nami debata na sumurung debata na totong mamasumasung ulu nami satu bagasan partikianon. Di bagasa tikyo Tuhan dibona ni tahun 2024. Pada dihami roha do pikiran nami. Laho manangin hatam. Sodangi hami Tuhan asa totokai mangatus yang hatamon. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami Tuhan. Amin. Urian ni Tuhan hata ni debata nasaur tuhita di apala partikianon dienek mai sian buku 2 Musa bidu onom mamuka mai sana asada masohok mai sa tu ayat pitu odo hatani Tuhan. Dungini na Jehovah ma tu si Musa idaw muma anon si bayanokku tu raja Firaun ay marhiti-hiti tangan nagugul wason nama hamulaho jala marhiti-hiti tangan nagugu o jaron nama hamu siyan tanona. Akup ni didok debata matu si Musa au do Jehovah ninna. Jala hupapatar au tu si Abraham tu si Ishak do tu si Jacob marguar debata nasun hinagugu alay dang dipaboto boto nasida yang gogwar hu Jehovah. Hupahok do hu padakku tu nasida mangaleo tu nasida tano Kanaan tano paisolatan nasida jalanunga hutangion angguk-angguk ni hala Israel akana pinahratuban ni hala Mesir jalamarningo tau di padakku di bahini pabuama tu hala Israel au do Jehovah jala parwarokku do hamu sianaka ulan rodi ni hala Mesir jala paluakku do hamu sian perhatoban nasida jala tobusokku do hamu marhite hite tangan na tol-tol do marhite-hite aka uhum godang jala enokku do hamu gabe bangsokku au gabe debatamuna asa diboto hamu au do Jehovah debatamuna na paruar hamu sian ulan rodi ni Mesir ido yanggo pajahona. Damang dainang nainolonga di bagasan tuhatta Yesus Kristus totu molo tapatupa ruji-ruji di bagasan parangulot tatotong do hitam madok molia tetu debatana sumurung di siala di paluas sita ojak 1 tahun 2024 ton. Porse do hami tuhita saluhutna dak ala ni gugutta dak ala ni burjutta dak ala siadongatta dak ala parbino tuatta alai saluhutnai ala ni basa-basa balgani holong ni debata na totong maparmudu-mudu ngolutta na totong dilihat tuhita ganuk marsada-sada jala porse do hami amanginang di paujak pehita di tahun 2024 ton di bona ni taonon sasitongna na naing dohonon ni dibata asa tulus do sakap ni dibata di bagasan akang ulutta alay manginang gudang do na suku-sukun buhado keluarga takana burju menurut pikiran dan tolhas tu tahun 2024 jala boha musedo
Aka julma najujut majuka tirohatta. Mabajuk rohatta. Mulu pagi dua tenian tangyang taunang masa tu tahun 2024 ton. Tori tidos sedebata manian. Alai. Nah pasti amanginang. Entah apapun yang terjadi. Ketika orang jahat sekalipun. Tiba di tahun 2024. Semuanya ada alasan Allah. Nasubui terjaloro kamanang nasubui matatusi. Marhiti-hiti akka pemikiran. Hurian nelonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na satu hita. Di minggu na parjolo di tahun 2024 ton. Takasdo debata maju si Musa. Jala dung pajupang ima si Musa do debata. Di pabotoh debata mataringot tu hadirionna. Di pabotoh debata musenang. Taringot padan nang pinasahat ni debata. Tu si Abraham. Tu si Ishak. Doh ima tu si Jakob. Baka pada ni musenang di pabotoh debata. Sakap naneng pasahatun ni debata tu peparad di si Abraham, si Ishak do si Jakob. Ima naneng paluaon ni debata, bangso ni debata. Na di bagasan parsi taonon. Molo didok di bagasan terpukon. Na kerja rodi. Tabu tu doa manginang kerja rodi pastina. Karejo. Alai dang dihargai. Karejo dang diliam mangang. Nunga karejo ale dianggap ima karejo naik dang toho. Karejo jala ima dipasyak-syak. Sudah memberikan keuntungan kepada orang Mesir. Tetapi orang Mesir justru semakin menindas. Tidak berterima kasih. Masih tahu nama bangsa ni dibatai. Di bagasan si tahun ni. Pola do bangsa ni dibatai. Di hata ni dibatai di terpukon. Di bagasan na palimahon. Juju na sida jala angguk-angguk. Mereka berseru. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan bahwa mereka tertindas. Mereka merasakan hal yang sangat perih. Mereka mengerang kepada Tuhan. Ditangiot debatado jujunai. Dung ditangiot debata. Diingot debata mamusenang ima. Padana nang pinasahan. Alini damang dena nolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Takas ma disuruh debata. Si Musa. Nanaing perhitian di debata. Na paluahot bangsoy. Marhiti-hiti waso na gugu. Waso na bulon. Waso ni debata. Nagabi bui. Manaluon akaw waso ni halak Mesir. Dengan kuasa yang begitu luar biasa. Allah mengancungkan tangannya. Allah membebaskan bangsa Israel. Dari perbudakan. Allah dipangidu debatado imatu bangsoi. Asatung takas. Dibuto bangsoi. Ia debatado na paluahon nasida. Dan ala ni burju nasida. Dan ala siadonga di nasida. Dan ala niaka pabahenan ni bangsoi. Alai. Ala ni basa-basa. Do balgani holong ni debata. Maka holongi bangsona. Tuhita saluhut na. Akadamang do dainang nenonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Totu jami topi nang takas mangajari hita ganuk marsada sana. Tapatudos maju amanginang dirita doh bangso ni dibatai. Nah pasti amanginang di bagasa tahun 2020 tolu ragam do akka hasusa anang tajalo. Ragam akka si taonon. Jala mungkin
tung masay gogo situ tudo hita maju di bata asa di palua di bata hita senaka parsorion na mga ronggom nguluta. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, adong piga-piga hal ne kubotota. Sian hata ni di baton nang diajari tu hita ganuk marsada-sada. Ia jauh-jauh tu debata di bagasan pos niroa hita ditanggung debata. Maka apapun seruan kita, yang pasti ketika kita jauh-jauh tu debata ditanggung debata, maka jangan pernah takut unak komabiang, unak kita takutan, atau jangan pernah kita sungkan untuk tidak berseru kepada Tuhan. Maka yang pertama, Tuhan mau yakinkan kepada kita, nang di papos debata roh hadap pikirata di bagasa tahun 2024 ikon lima positu tudo roh hatta maju debata. Apa masa di bagasan parnota, mari kita senantiasa berseru kepada Tuhan, bukan kepada dunia ini, bukan kepada orang lain, tetapi kita mau katakan tahun 2024. Apapun yang terjadi di dalam kehidupanku, di tengah-tengah keluargaku, di tengah-tengah pekerjaanku, au ikut jauh-jauh dema tu debata. Ikut ima holang tu debata dua marhaposan. Ikut holang tu debata dua marhaporusan. Jale ko debata do bainokku. Gabe hatuaku di bagas sangolokku. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, itu menjadi komitmen yang pertama yang harus kita lakukan. Nah, kedua damang denan longa di bagas satu atas Yesus Kristus. Di paingot tita hobar tu ujahan di jami tahun Allah yang membebaskan manang di batanda paluahon. Na paduahon ekot taingot amanginang dak ala ni gogota, dak ala di parbinotata, dak ala ni pabahenata, dak ala ni burjutta. Bohita tolhas bohita ujak di bonani tahun 2024. Tapi semuanya karena anugerah dan kebaikan Tuhan. Maka karena Allah nunga dilio debata basa-basa na tuita di paujak kita di tahun 2024 di paingot debata tuhita asa totong amang inang pake hamuna ta pake goluta ta pake dirita ta pake ulota nanay totong pasangapot debata di bagasan goluta. Allah membebaskan kita, Allah menyelamatkan kita, Allah mengizinkan kita tiba di bawah tahun 2024 ton asa totong nguluton diri ton ulau ton keluarga ton tabain memuji-muji jela pasangapod di patah. Na patulu na manginang siantur bu jami tahun nang takas do botota bahwa yang Tuhan inginkan na diigli di batasya kita di tahun 2024 diajak kita ditogiok kita supaya hanya mengakui Allah. Maka ketika kita hanya mengakui Allah di dalam kehidupan, mengakui Tuhan, mengakui kebajikannya di dalam kehidupan kita, maka jauhlah dari hidup kita segala kemunafikan. Sungguh ada cerita manginang nenlonga di bagas satu atas Yesus Kristus. Adung masa halak pelari sian benua Afrika. Pelari maraton 10 kilometer. Merlujung matorus ibana jalagabi monang. Somalna dung monang imana lari maraton tur gudang ma wartawan mewawancarai pelarion. Didoa ke wartawan ma ahado strategim makana buy homonang ahado dialakko makana magugoy matragamu ala magudang marpingsanan. Ahado na dipikir ho songod dia do ima motivasi makan na boy monang. Dido ibana mah. Sasitong na buy piang monang. Dak ala ni guguk dak ala ni latihaku sabi. Alay ala ni debatado na mangalih basa-basa na tuaw. Diduti mana mamsel madok. Karena aku juga percaya bahwa pelari-pelari lain dengan segala pelatihannya, mereka juga pasti berlatih keras. Mereka juga pasti makan makanan bergizi. Mereka juga pasti mempunyai strategi untuk memenangkan.
Dan mereka juga berkeyakinan untuk menang. Taruh pado. Alai. Holat ala ni basa-basa ni debatado. Makanya saya menang. Do ibadah masuk ini. Amang inang. Nelonga di bagas at Tuhan Yesus Kristus. Itu memang hanya sebuah ilustrasi. Tapi memang di dalam keberimanan kita. Memang ido naing gabi tiru di bagasan parngolota. Sudinang jolma di tahun 2020 marsakap do. Naing boy manalpo ni ma tahun 2020. Tolui. Tolas tu tahun 2024. Nah kita juga demikian. Tapi kita bisa tiba di tahun 2024. Bukan karena kemanusiaan kita semata. Dan ala ni gugut dan ala di parbinoto apa. Ala ni basa-basa ni debata. Na dilihat tu hita. Ala nunga dilihat debata basa-basa na tu hita. Makanya ita ikut taboto madok moliate. Ta pasere prohatta. Ta komitmeton di bagasa ngoluta. Tahun 2024. Ikon huwoto mangorom diriku dan mangulahon. Narwa. Ikon huwoto diriku mangulahon akan edingkan. Jale ko hupake ngolukon. Mangulahon akalomoni rohani debata. Amen. Martangya kita. Moliate matutuhu pasa roa nami tuhu ali debata nami. Debata Jehovah, debata na marholong roha. Debata na totomalo basa-basam Tuhani. Nunga tolhas sami di tahun 2024 ton. Jale nunga taruli hami Tuhan dihatam. Takas do dituturiho hami Tuhan marhite-hite hatamon. Na porsye do hami. Na hodo tutu na paluho kami. Na huasomdo na paujak ko kami gabibuhi hami tolhas. Majelahi tahun 2024 di bona ni tahun on. Pos dorohan nami Tuhan. Dongani ramoti. Jala sodang ingolu nami. Asa saluh na ngulu nami di bagasa tahun 2024. Marojahan hobar tulo maniroham. Muliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus. Martangyak kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang. Tuhan totong mamasu-masu nguluta. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru.